Riwayat Abdul Wahab bin Abdul Hamid As-Saqafi berkata, aku melihat dengan mataku tiga orang laki-laki, seorang perempuan, semuanya maanjurakan akan janazah. Lalu aku itu menggantiakan di pintangan nang babinian itu tadi, sebab jenazah itu biasa membawa empat orang. Ya kalo, panduan. Lalu aku menggantiakan di pintangan bakas bini-bini itu. Jadi baampat bini-bininya istirahat pulang. Berangkatlah kami menuju ke kuburan, kemudian kami sumbahyangkan di atas kubur itu tadi, dan lalu kami patak mayat itu. Maka kami berkata kepada perempuan tadi, "Siapakah mayat ini?" Jawabnya, "Anakku yang laki-laki." Ujarku, "Ikam kada bisi jiran kah jadi baampatan aja mamatak?" Ujarnya, "Banyak jiranku, tatapi jiranku itu menghinaakan akan anakku ini." Apa sababnya? Sababnya anakku ini mukhannitsan, artinya nang kaya urang nang bancir-bancir itu tadi. Malam harinya itu aku bamimpi malihat seakan-akan ia datang kepada aku, si kananak nang mati itu tadi, dan mukanya seperti bulan purnama, memakai pakaian putih. Lalu ia berterima kasih kepada aku. Aku takuni, "Ikam siapa?" Ujarnya, "Iya, urang nang bancir, nang sampian mamatak ulun siang tadi. Ulun dibari Tuhan rahmat." Nang jadi dapat rahmat sababnya Ibrahim Al-Utrus berkata, "Aku dengan kawan-kawanku sedang duduk-duduk di negeri Baghdad. Karena di sana ada seseorang wali besar yang sudah masyhur, namanya Ma'ruf Al-Karkhi." Ma'ruf Al-Karkhi. Kemudian rahat duduk-duduk, tiba-tiba melalui oleh orang-orang muda. Mereka itu memukul gandang dan mereka itu sambil minum minuman arak, sambil mereka itu bermain-main dengan alat-alat orkes yang diharamkan. Faqalu, maka mereka itu berkata, siapa nang berkata tadi? Yaitu kawan-kawan nang dudukan di Sungai Dajlah. Kamana baucap? Li Ma'rufin, kepada seorang wali besar tadi. Malapurakan, "Oh tuan wali, pian kada malihatkah itu urang mangarjaakan maksiat barami-rami, banyacataan, bataterangan, kada tahu supan, nang kaya mapa tindakan pian salanjutnya melihat urang maksiat ini, mata kapala pian melihat?" Ulun maharap supaya pian doaakan mereka itu. Lalu Ma'ruf Al-Karkhi maangkat kedua tangannya, membaca dengan nyaring, buktinya kadangaran kawan, "Ya Allah, sampian memberikan kegembiraan hamba pian dengan maksiat di dunia, maka di akhirat berikanlah mereka itu kegembiraan jua." Begitulah akhlak wali-wali. Akhlak wali-wali itu, mereka itu adalah ruhama. Arhamun nas bin nas. Bukan aghlazun nas. Ilmu itu, ujar Tuhan, hadis qudsi, artinya, ujar orang Malaysia, mafhumnya. Ujar orang Malaysia, mafhumnya. Jangan kamu mangira ilmu itu di dalam laut, siapa nang mangaluarakan dari dalam laut. Artinya mangaluarakan, mambawaakan ke atas, jangan dikira itu. Jangan kamu kira ilmu itu di dalam tanah, siapa nang mangaluarakannya, jangan. Jangan dikira ilmu itu di atas langit, siapa nang manurunakannya. Ilmu itu maj'ulun fi qulubikum. Sunyaannya sudah ada dalam hati ikam masing-masing. Komplit sudah. Nah, Lalu ujar Tuhan, takhallaqu bi akhlaqir ruhaniyin, udhirul ilma fi qulubikum ila lisanikum. Au kama qala. Nah, ini balum tabuka lagi. Ujar Tuhan, lamun handak nyawa unda nang mambukaakannya, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، خير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال رحمه الله تعالى: وروي عن عبد الوهاب بن عبد الحميد الثقفي قال: رأيت ثلاثة من الرجال وامرأة يحملون جنازة. قال: فأخذت مكان المرأة وذهبنا إلى المقبرة وصلينا عليها ودفنا الميت، فقلت للمرأة: من كان هذا الميت منك؟ قالت: ابني. قلت: ولم يكن لكم جيران؟ قالت: بلى، ولكن صغروا أمره. قلت: وإيش كان هذا؟ قالت: مخنثا. قال: فرحمتها وذهبت بها إلى منزلي فأعطيتها دراهم وحنطة وثيابا. قال: فرأيت تلك الليلة كأني أتاني آت كأنه القمر ليلة البدر وعليه ثياب بيض، فجعل يتشكرني، فقلت: من أنت؟ فقال: المخنث الذي دفنتموني اليوم، رحمني ربي باحتقار الناس إياي. Riwayat Abdul Wahab bin Abdul Hamid As-Saqafi berkata, aku melihat dengan mataku tiga orang laki-laki, seorang perempuan, semuanya maanjurakan akan janazah. Lalu aku itu menggantiakan di pintangan nang babinian itu tadi, sebab janazah itu biasa membawa empat orang. Ya kalo, sanduan. Lalu aku menggantiakan di pintangan bakas bini-bini itu. Jadi baampat bini-bininya istirahat pulang. Berangkatlah kami menuju pakuburan, kemudian kami sumbahyangkan di atas kubur itu tadi, dan lalu kami patak mayat itu. Maka kami berkata kepada perempuan tadi, "Siapakah mayat ini?" Jawabnya, "Anakku yang laki-laki." Ujarku, "Ikam kada bisi jiran kah jadi baampatan aja mamatak?" Ujarnya, "Banyak jiranku, tatapi jiranku itu menghinaakan akan anakku ini." Apa sababnya? Sababnya anakku ini mukhannitsan, artinya nang kaya urang nang bancir-bancir itu tadi. Lalu ujarnya Abdul Wahab, "Aku maras lawan umanya. Nah, dan lalu aku bawa umanya itu ka rumahku. Aku bari duit babarapa dirham, aku bari gandum, aku bari pakaian." Bulik ai inya. Malam harinya itu aku bamimpi malihat seakan-akan ia datang kepada aku, si kananak nang mati itu tadi, dan mukanya seperti bulan purnama, memakai pakaian putih. Lalu ia berterima kasih kepada aku. Aku takuni, "Ikam siapa?" Ujarnya, "Iya, urang nang bancir, nang sampian mamatak ulun siang tadi. Ulun dibari Tuhan rahmat." Nang jadi dapat rahmat sababnya jiran ulun samunyaannya mambekot ulun. Nah, jadi artinya bekotan-bekotan urang itu sabagai rahmat Tuhan untuk menghapuskan dosa seseorang. Kita habis kada kawa bayar nang lain. Nah, jadi perbuatan Allah itu sanyaan ada hikmah. Arti hikmah itu kabagusan. Arti hikmah atau kabagusan, nang misalnya kita adalah lalu di bawah pohon nyiur, lalu ada kanaungan, naung itu kan timbulnya dari nyiur, daun nyiur atau, nah, itu ngarannya rahmat, anu, apa namanya, hikmah ngarannya. Hikmah ngarannya itu, hikmah itu sirrul fi'li, rahasia di dalam perbuatan kita. Misalnya kita lalu ada kanaungan, naung itu asalnya matahari panas, dihalanginya oleh siapa? Oleh si daun, kita di bawahnya, naung ada. Nah, jadi itu rahasianya itu naungnya itu, rahasia Tuhan maulahakan si daun tadi. Demikianlah rahasianya Tuhan maulahakan urang mahina kita, rahasianya itu adalah kita diampuni dosa. Itu. Walhasil Tuhan itu Rahman dan Rahim, kada bisa baubah. Kada sing ubahan Rahman Rahimnya, kada sing ubahan. وقال المعلم الأطروس: كنا قعودا ببغداد مع معروف الكرخي على دجلة، إذ مر أحداث في زورق يضربون بالدف ويشربون ويلعبون، فقالوا لمعروف: أما تراهم يعصون الله مجاهرين؟ ادع الله عليهم. فرفع يديه وقال: إلهي كما فرحتهم في الدنيا ففرحهم في الآخرة. Ibrahim Al-Utrus berkata, aku dengan kawan-kawanku sedang duduk-duduk di negeri Baghdad. Karena di sana ada seseorang wali besar yang sudah masyhur, namanya Ma'ruf Al-Karkhi. Ma'ruf Al-Karkhi. Kemudian rahat duduk-duduk. Di mana dudukan itu? على دجلة. Artinya di sisi, ala inda, di sisi Dajlah, di sisi sungai yang diberi nama Dajlah di Baghdad. Duduk di sisi sungai. Tiba-tiba melalui oleh orang-orang muda. في زورق, mereka itu di dalam سفينة صغيرة. زورق سفينة صغيرة. Mereka di dalam kapal yang kecil. Apa pekerjaannya? Mereka itu memukul gandang dan mereka itu sambil minum minuman arak, sambil mereka itu bermain-main dengan alat-alat orkes yang diharamkan. فقالوا, maka mereka itu berkata, siapa yang berkata tadi? Yaitu kawan-kawan yang dudukan di Sungai Dajlah. Kamana baucap? لمعروف, kepada seorang wali besar tadi. Malapurakan, oh tuan wali, pian kada malihatkah itu urang mangarjaakan maksiat barami-rami, banyacataan, bataterangan, kada tahu supan. Nang kaya mapa tindakan pian salanjutnya melihat urang maksiat ngini, mata kapala pian melihat? Ulun maharap supaya pian doaakan mereka itu. Lalu Ma'ruf Al-Karkhi maangkat kedua tangannya, membaca dengan nyaring, buktinya kadangaran kawan, "Ya Allah, sampian memberikan kegembiraan hamba pian dengan maksiat di dunia, maka di akhirat berikanlah mereka itu kegembiraan jua." Begitulah akhlak wali-wali. Akhlak wali-wali itu, mereka itu adalah ruhama. Arhamun nas bin nas. Bukan aghlazun nas. Itu. اللهم كما فرحتهم في الدنيا ففرحهم في الآخرة. Apabila didoakan mudahan inya di akhirat gambira jua, macam apa bisa ya Tuhan diampuni sidin kah? Inya kah bapikir ampih, ya kah? Kalau nang ya Allah, pokoknya mereka makan minuman, makanan, minuman, pakaian nang pian bari, pian hidupakan gawiannya maasiat ni, ya Allah, hancurakan mereka, bukan kaya itu. Kama farrahtahum fid dunya fafarrihhum fil akhirah. Supaya kita tahu begitu akhlak-akhlak karimah, begitu mujahadatun nafsi. Kalau nafsu mau marah luar biasa, tapi lain akal. Akal tu lain, apalagi ilmu. Akal aja sudah balain, apalagi ilmu. Apalagi akhlak al-karimah. Lalu faqala qaumu, ujar nang kawal sidin dudukan tadi, innama sa'alnaka an tad'a alaihim. Ulun meminta pian doakan supaya mereka bahabis cilaka sesuai setimpal dengan gawian mereka maksiat. Faqala, ujarnya Ma'ruf seorang wali, idza farrahahum fil akhirah taba alaihim. Maksudnya itu, apabila Tuhan mengabulkan doaku, mereka itu di akhirat dapat gembira pulang, pasti Tuhan itu mengampuni kesalahan mereka. Nah, Ma'ruf Karkhi ini termasuk wali abdal. Wali abdal itu cirinya 10 nang nyata. Di antaranya yaitu alla ya'tarida ala syai'in kana. Tidak ada sama sekali tegang atas apapun yang terjadi atau tidak terjadi. Tidak ada tegang sama sekali. Kenapa? Karena inya kada memandang yang tegang itu. Hancur pandangannya sudah. Hancur pandangannya. Itu nang dalam Quran, ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Itu nang inna afdala ummati lam yadkhulul jannata bi kathrati salah wala siyam, walakin bi salamatis sadar was sakha. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Untung kalau ada wali, kalau ada wali untung. Maka wali itu mesti ada. Wa likulli qaumin had. La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haq. La yadurruhum man nawa'ahum hatta ya'ti amrullah atau wa'dullah, riwayatnya lain. Walaula daf'ullahin nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Dalil-dalilnya itu ada. Walaula hum bainal anami la duhrikat jibalun wa ardun lirtikabil khatiyati. Wa kana ba'du salaf yaqul fi du'aihi, ya Rabbi wa ayyu ahli dahrin lam ya'sika. Ada juakah orang nang di dalam dunia ini nang barasih kada sama sakali badosa, ada juakah? Summa kanat ni'matuka alaihim sabighatan wa rizquka alaihim darran. Kamudian urang-urang tidak ada nang kada maksiat, ya kalo? Bukan pertanyaannya ada juakah urang nang kada maksiat lalu, jawabannya kada ada kalo. Samunyaan ada aja bisi dosa. Tatapi urang nang bisi dosa ni kanapa jadi pian bari aja nikmat? Aturannya urang maksiat tu kan kada dibari, bahinak pun kada kawa lagi aturannya. Tapi kanapa jadi pian bari aja kasanangan lagi? Masih bahinak kawa aja lagi. Misalnya kita aja sembahyang subuh malaur, tetap mata kita tetap melihat, telinga tetap mendengar, kalau pang banyak bangun subuh malaur, ya mata picak telinga tuli kada. Kada. Sudah berapa ini, berapa ini yang terjadi ini, berapa sudah? Menyambat urang, mengupat urang, badusta, menghina urang, muntung. Kalau pang muntungnya langsung bisu, kada. Berapa kali sudah muntung menyambat urang, kada sing bisuan. Tangan misalnya menampar urang, menampar urang berapa kali itu umpamanya aja nih, kalau pang tangannya kita kada. Batis bajalan ke maksiat, tempat maksiat berapa kali sudah, kalau pang kita batisnya kada, atau jarinya hilang kada. Utak kita yang bapikir handak memperbuat jahat lawan urang, bapikir kalau kan bapikir kalau handak ya kalau, kalau pang utak kita langsung kegilaan kada. Coba. Allah Ta'ala kan, padahal kita ini salah, tapi tetap Allah Ta'ala memberi nikmat. ورزقك عليهم دارا. Artinya apa? دارا mencocol. دارا, ra-nya itu batasydid. Lamun دارا rumah kan maknanya. Mencocol aja, mencocol. سبحانك ما أحلمك. Sampian bujur-bujur ya Allah Maha Suci dari kakurangan. ما أحلمك, dasar kada panyarikan sampian. Ya kalo? ما أحلمك, dasar kada panyarikan pian. Jadi urang wali tadi termasuk ma'ruf karhi, tahu banar Tuhan ni ahlam. Lalu baik sidin doakan mudahan inya di akhirat gambira sebagaimana di dunia gambira. Urangnya tahu kuncinya sudah. Urang sudah tahu rahasia Tuhan di dalam makhluknya. Apa arti rahasia dalam makhluknya? Ngarannya aja rahasia. Iya banar nak dipadahakan kan. Oleh sebab itu, لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Karena kuncinya sudah diunjuk Tuhan lawan mereka. Tidak ada duka cita, tidak ada lagi takut. Padahal wali itu bagiringan wilayahnya, beruntung aja. Datu Kalampayan itu wilayahnya, masya Allah, nama kutub, kutub di mana, kutub di mana, kutub di mana, bukan kutub di Makkah. Luas wilayahnya Datu Kalampayan. Bukan di Indonesia aja, bukan. Sampai ke mana-mana wilayah sidin. Mun handak tahu, kitab sidin ka di mana-mana sampainya dibaca, mun handak tahu. Berarti sidin tu nah, masuk ke mana-mana. Mun handak tahu luas wilayahnya. Urang nang kaya itu tambah luas wilayahnya, tambah hilim sifatnya. Nah, itu. Kalau urang nang hilim adalah manusia nang kada katuju. Nah, lalu mulkannya kabiran. Nang jadi kabiran mulkannya karena hilimnya kabir. Olah itu syaitan tadi tahu urang ini kabir muluknya, hasada syaitan. Lalu syaitan itu jauh-jauh meniupi api supaya urang ini hilimnya itu kurang atau hilang, menjadi ghadab dan ghalid, ghalizal qalbi. Kalau la ghalizal qalbi, لانفضوا من حولك. Mulkannya jadi saghira. Nah, aturannya beban nang beberapa negara itu sidin nang megangnya, iya kan? Aturannya kada kawa bahindak lagi ngalih. Kenapa pina nyaman aja mesam? Karena sidin kada terpisah dari tauhid. Nih, urang nang batauhid itu inya kada mangaku dirinya nang maurus, bahkan inya diurus Tuhan. Jadi seakan-akan beban yang besar, seakan-akan tidak ada beban mereka. Lamun mereka nang mengaku maurus, mengaku punya beban, sudah lain daripada tauhid. Ini diputus oleh Allah Ta'ala sudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu hatinya. ليس عليك هداهم وما أنت عليهم بوكيل. Apa artinya itu? ليس عليك هداهم وما أنت عليهم بوكيل. Apa artinya? Di sini. ليس عليك هداهم وما أنت عليهم بوكيل. Kada urusanmu. Kamu aja diurus Tuhan. Cuma mazharnya aja, itu aja. Kalau Nabi menyuruh orang mutu qabla an tamutu, apa beliau belum mengamalkan? Kalau Nabi menyuruh mutu qabla an tamutu, apa Nabi itu kada mengamalkan itu? Tentu sidin mengamalkan. Setiap orang mati, adakah merasa beban berat? Yang merasa-merasa beban itu belum mati lagi. Nah, ini. Nah. Munnya takarubut bubuhannya itu bedua betiga rami banar tu pang. Batatawaan aja, bagayaan, baramian aja. Ini takarubut bubuhannya. Lamun ada nang cagar jadi wali jua, tapi lambat banar bajalan, itu nang dihanggusnya. Dihanggusnya tu pang, dihanggusnya tadi pang, sakira lakas bajalan ini, pina pangoler banar bajalan. Dihanggusnya tu pang, dihanggus. Ajiba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannah bis-salasil. Ajiba rabbuka. Kuling kapala Tuhan lah, Maha Suci. Ajiba rabbuka, seperti urang nang ajaib Tuhan itu. Artinya tu. Napa tadi nang dibingungakan tadi? Ada sagolongan manusia nang handak dimasukakan ka dalam kanyamanan, basalang dihanggus bakakarasan. Bingung tu. Aturan nang cagar nyaman tu kada usah dihanggus, malihat urang gin baluncat mamasuki, ini basalang dihanggus nih. Nang cagar nyaman tak kanapa kada mau, salang dihanggus, salang dimanai, salang dicerengi, salang dipukuli, hanyar mau masuk ka nang nyaman. Daripada jahilnya nafsu. Nah, ini kalau manusia sanyaan bagus, nafsu nang jahat. Nafsu ni jahil banar. Nang cagar nyaman kah? Ya kah? Indah, dihanggus, ya kah sarik. Maanggap pulang lah nang mahanggus. Bapa nyawa bakakarasan, maanggap pulang. Aturannya, untung saurang ada nang mahanggusakan. Saikira saurangnya nyaman, supaya nyaman. Nah. Munnya kada lagi mahanggusakan, biarakannya, liatakannya. Kada pas, katinggalan taras. Urang mah gadabusan masukan, gadabusan nyaman urang, saurang pang pina keriput aja. Ma ahlamaka wa izzatika. Innaka la tu'sa thumma tusbighun ni'mata wa tudirrur rizqa. Ya Allah, dasar kada panyarikan pian. Ulun basumpah dengan kamuliaan pian. Sampian ini kada diturut urang, tatapi pian tatap haja mambarikan kanikmatan kapada urang nang kada manurut. Tatap haja mancocorakan rizki pian. Hatta ka'annaka ya Rabbana la taghdabu. Maka kalu bagitu, marahnya pian itu adalah seperti tidak ada berfungsi. Mbah, inna rahmati sabaqat, inna kada, inna itu taukid. Ya kalo? Artinya supaya nang mandangar ini penuh prihatin. Ujar urang wahini taukid itu supaya nang mandangar ini penuh prihatin itu penuh, jangan ada kosong. Mantap, mandangarnya tu mantap. Inna rahmati. Nah, itu sakios kali. Kios, kios. Sakios. Nah, supaya sakios mandangar. Serius. Nah, serius mandangar. Inna itu, inna kanang mana apa? Apabila tauhid kaya itu, Kak. Jar urang bahari, Kak, acak batu mana ya? Nah, iya baingat banar, Kak, lah. Supaya nang ini jangan ragu-ragu ini. Inna rahmati sabaqat ghadabi. Tadahulu sampai di finish, jaka urang belanja bukah kuda lah. Rahmati. Nah, aulia-aulia itu maamalakan hadis Nabi, takhallaqu bi akhlaqir rahman. Bukan takhallaqu bi akhlaqil jabbar. Bukan takhallaqu bi akhlaqil qahhar. Tidak. Nah, karena di sini ada magnetis, Guru. Ada magnet, arham itu ada di sini. Kama tarham, kadzalika turham. Kalau di sininya lebar, lah, tarhamnya di sini urang lain. Nah, itu Rasulullah nang paling hebat. Rahmatan lil alamin, alasannya saalaman lawan Nabi itu mencintai. Iyalah, mencintai. Abu Jahal itu kan, mbah waktu nang kalugur minta tulungin, apa artinya? Nah, apa artinya? Masih ada lah kita mengharap ada ulun minta tulungin itu, kiauakan Muhammad aja, jangan lagi dikirimi sakalian nang kali ini nah. Unda kada kawa banyak lagi pokoknya. Hampa udara kawa. Inya mah disurungi tangga, tanahnya bakadalam, surungi tali, tanahnya kadalam. Dimapa urang mangabuk sumur aja mun sampai nang 12 meter itu. Hei, kada kawa bainak lagi, paksa diandaki es di kapala. Kada kawa bainak tahu kah, apalagi manyabal langsung. Nah, turun terus ka bawah. Banyak datang Nabi, naik tanahnya tu nah, ngagelik. Sampai ke tangan Nabi, kan di tangan Nabi pun nang panjang muha. Nah, diangkat turun jago kada Nabi. Abu Jahal itu bah, urangnya panjang lawan besar-besarnya, berapa kilo kira-kira sako barat pada lepuh. Musuhnya Mike Tyson, sabalah tangan aja lagi angkat, nah, angkat. Baluman duduk lagi, hanya badiri ja balum duduk, baseseher nang aja, sumlap nang aja, maka bajanji nangnya, unda naik handak baiman bajanji, sakali mata naik sudah salamat nah, basasumlap nang aja. Limbah itu Nabi limbah baucap sumlap nitu, maka bajanji baiman. Sakalinya madahakan pang sulap, adakah Nabi manyuruh sahabatnya, "Eh, Ali, pegang dulu ni?" Kadada. Ganyang. Modifikasi itu lah, kadada. Kadada. Nah, ini nang bujur-bujur nang artinya dasar fakta, rahmatan itu fakta. Madai lamun urang barataan kama tarham kadzalika turham. Sabaliknya, lamun kita kada tapi anu, urang kada tapi anu jua. Nang kaya itu sabaliknya. Ya, kalau mafhum mukhalafahnya tuh, kan mantiknya ngarannya itu. Ada mafhumnya. Jadi kita itu, ujar Guru Bangil, itu adalah tulak ukur, tulak ukurnya, tulak ukurnya apa dulu? Dari kita jua dulu luasnya itu, jadi urang lawan kita luas jua. Dari kita sempit, kemudian urang pun kepada kita sempit jua. Maksudnya itu di sini. Kada usah nang diulang-ulang, di sini aja. Di antaranya rahmatnya tadi mendoakan urang itu supaya inya gembira di akhirat. Padahal gawiannya, ya Allah, macam-macam itu tadi. Hah? Cocok jadi urang tuha nang kaya itu. Nang ngaran urang tuha, artinya urang tuha itu kan umur pang. Hatinya pang nang kaya urang tuha, hatinya hayyin, layyin. Urang tuha itu kan urang sarabanya baik kalo. Artinya lamah kada? Artinya palamahan. Nah. Nah, ini ada nang dasarnya Tuhan maulakan saaslinya nang kaya itu, sifat hilmnya ada nang asalnya tatutup. Tatutup. Nah, lalu nang tatutup ini nang diusahai dengan menuntut ilmu. Nah, dengan bersahabat lawan urang-urang nang hilim. Manjangkit kenanya. Itu spesial cuma membuka banar aja tutupan, artinya syekh itu kan cuma fatih, membukaakan tutupan itu, barangnya sudah ada. Akhlak karimah itu sudah ada di dalam hati, cuma tertutup. Nah, jadi membukanya ini ada nang tunggal bigian, ada nang langsung terbuka semunyaan, keluncatan, mengeluarnya. Nah, itu. Artinya kita mendangar aja kalau habar aja, doakan mudahan dapat futuh. Futuh itu terbuka. Lampahannya saban subuh, bassalamualaikum, assalamualaikum. Nah, musuh mata, kamari jua subuh lalu sarawanan dilanggar kada kawa kalawasan urang adanya. Baca ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah, sekian hitungannya. Itu nang tahu hitungan itu dokter, sebab dosis urusannya. Harus diperiksa dulu ini kondisinya kenapa, umurnya berapa, darahnya kenapa, jantungnya kenapa, dosisnya sekian. Ya Fattah, ya Fattah. Nah, caranya meminum ada aturannya pulang, waktunya mbah subuh. Cara meminum ada cara meminumnya, ya kalau. Nah, artinya ingat, nah, Tuhan nang membukaakan, Tuhan bukaakan, Tuhan bukaakan, minta. Kadang kena ya Fattah, ya Fattah, ingat lawan Fattah. Fattah nang wadai itu, nang ada batahi di atasnya, tahi lalat artinya. Lain, artinya kalain mata hati kaingatan ka waktu baca ya Fattah, kalain hati kada mau tuh. Itu cara memakannya, cara maumpalnya, balampah. Itu usaha. Ada jua nang dengan jalan usaha tabukanya. Ada nang seaslinya. Kada ada sarang mana, tabuka, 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 bisa tabuka, salawasan tabuka sudahnya. Nah, itu. Urang majuzub dah tabuka balawasannya, urang salib ini iya berusaha, iya tatutup, lalu nah, urang majuzub tabuka sudahnya, tabuka badulunya. Lalu majuzub ini lagi halus nih, lalu mengaji pulangnya. Nah, majuzub wa salib ngarannya, syekh menjadi syekh murabbi mursyid. Artinya ada jua dadangaran urangnya kah. Ilmu tak ada jua dadangaran, walaupun kada bisa baca kitab kuning, tapi ada jua badadangar, ya kalau. Malahan nang badadangar ini gitunya sudah ada kasetnya, kah. Sudah tabuka gitu kan. Nang anu tambahannya, ya, tadi kan tambahan jua, artinya dalil lagi-lagi. Nang bagini palihat ini nah, kitabnya cuma dalil membujurakan gitunya aja lagi, membujurakan aja gitunya, bukan tambahan lagi. Ilmu itu, ujar Tuhan, hadis qudsi, artinya, ujar urang Malaysia, mafhumnya. Ujar urang Malaysia, mafhumnya. Jangan kamu mangira ilmu itu di dalam laut, siapa nang mangaluarakan dari dalam laut? Artinya mangaluarakan, mambawaakan ke atas, jangan dikira itu. Jangan kamu kira ilmu itu di dalam tanah, siapa nang mangaluarakannya, jangan. Jangan dikira ilmu itu di atas langit, siapa nang manurunakannya. Ilmu itu maj'ulun fi qulubikum. Sunyaannya sudah ada dalam hati ikam masing-masing. Komplit sudah. Nah, lalu ujar Tuhan, "Takhallaqu bi akhlaqir ruhaniyin, udhirul ilma fi qulubikum ila lisanikum." Au kama qala. Ikam baakhlak saparti malaikat, niscaya aku nang mambukaakannya dari hati ikam ke mulut ikam mangaluar, lalu manis didangar pandernya. Nah, napa pang kita ni jar tarima kunci? Han, kata-kata tarima kunci itu, masya Allah, manis didangar, hikmah ngarannya. Hikmah ngarannya. Nah, aja jar, mudahan hujan, kena sakali hujan, kena hilang kalau penyakit jar. Balum sahari, inya bapandir tu hujan lagi sudah. Kata-katanya itu tadi, masya Allah. Sabuting aja tak cirinya urang nang wali, tak sabuting cirinya sudah cukup bagi kita percaya. Lamun sadang mencari dua tiga tandanya, kita ingat kisah kaum Nabi Musa. Daripada karas hati mereka itu, "Lan nu'mina laka hatta narallaha jahratan." Kami percaya, kata beliau, ada dulu keterangan, ada dulu ciri, hanyar percaya. Apa yang kaya itu? Umat Nabi Muhammad bukan umat Nabi Musa. Yu'minun bil ghaib, langsung sami'na wa ata'na. Tidak ada lagi menggunakan macam-macam. Jadi kita ni umat Nabi jua kan, cuma ada nang takajauh, andaknya ada nang taparak. Takhallaqu bi akhlaqir ruhaniyyin. Udhiril. Udhir aja lah. Udhir dari jawabnya takhallaqu ya. Ilma min qulubikum ila lisanikum. Nah, itu nang wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira, iya nita. Lalu Hikam Ibnu Athaillah, nah, lalu Hikam Abdullah Al-Haddad. Nah, itu. Ada Abdul Haddad bisi hikam jua. Oh. Oh, ada haja bisi ikam, anu saja. Nah, itu sebenarnya. Nah, iya nang wa yu'allimukumullah, iya nita, iya nang min ladunna ilma, iya nita. Ada aja sudah dalam, cuma kita ini akhlak, nah, oleh sebab itu akhlak nang penting dikaji. Sesudah mengaji Tuhan, sudah mengenal Tuhan, akhlak yang penting. Takhallaqu bi akhlaqi ruhani, di sini nang lalu inya balain pada urang banyak. Tapi balain itu menambah inya merendah diri. Bukan kalainan itu menambah inya ganal hidung, ujub, apalagi sombong, kada. Karena itu ilmu zahir. Nang jadi sabab sombong ilmu zahir. Kalau ilmu batin menambah tawadu, jadi nang paling manfaat ilmu batin. Oleh sebab itu ilmu batin ini dikaji dengan kitab nang ahli sunnah, gurunya ahli sunnah jua. Sabab ilmu kebatinan ini 72 nang sasat, artinya banyak. Kada inggan 72 jua, bisa labih. Sabab al-adad la mafhuma lahu pang. Ambah, macam-macam ilmu kebatinan, ilmu kebatinan, kebatinan, ya. Tapi samunyaannya itu bid'ah. Dalalah. Bahati-hati banar, kita bahati-hati. Itu nang jadi dicatat di dalam kitab, itu nang kitabnya itu nang dicetak, itu nang ditashih oleh ahlinya, itu nang perlu sanad, an, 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 ila muallif. Kawa lah an, an, mun kada membaca itu di hadapan guru, kada ditashih jua, kada kawa. Kada kawa mengambil di toko, baca, apalagi membacaakan, baca sorangan kada kawa, apalagi membacaakan ke orang lain. Harus ada. Harta aja dulu motor, dari mana tabrak? Tabrak ngeluarkan ke mana? Ke sini. Sini ke sini, sini. Sudahkah pajak kan bayar? Sudah. Nah, baru boleh keluar ke Jakarta. Keluar pulang ke Surabaya, nah, sampai nah, polisi pulang mengurusnya. Nang di sini kada kawa, kada sana dulu untuk datanya, iya kada? Hah? Selesai suratnya hanya boleh jalan. Itu cuma dunia, an, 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 annya sudah ada supaya jalannya bagus, nang babuat selamat, kada takajut. Apalagi urusan agama, mesti ada an, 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 gitu orang itu. Tahulah, laulal isnad, laqala man sya'a ma sya'a. Al isnad minad din. Ya kada? Nah, hanya sembarangan pang. Syekh Yasin bakuliling dunia, di akhir umurnya menyampaikan sanad. Sabab sidin musnadid dunia di zaman sidin, bujur aja, banyak duit matian sudah. Jadi supaya nang lain tu bisi sanad, terutama guru-guru nang maajar di sekolahan supaya bisi sanad, supaya kena guru tu maajar ka muridnya, murid tu basambung di situ. Jadi ilmunya tu samunyaan sampai ka Nabi ada nah hubungannya, mintu. Ya tak ada aja nang tertinggal. Nang tertinggal tak kada sampat hadir itu maambil wan sidin. Yasin ni urang mana garang jar, Yasin pulang manyambat. Kalaupun Syekh Yasin, kalau Yasin ni nyambat, jangan tapi sama lawan Yasin nang orang biasa. Tuntung sudah tugas sidin. Maka kada tahu urang. Nah, maka kasingguringan mulai di Jakarta isukan terus ka Barabai, kasingguringan makan gin kada. Kalaupun ada mengeluh itu kada. Makisah. Nah, habis napa tu udah orangnya, habis nitunya. Kalau pang kana kada, oh, kalau sini kalau pang kana, kenapanya kada mau kami ini makundang ini perlu, kada ada kenapa-napa kan aja. Heh, di hotel dulu murah, ujar kawa kamari pian nah. Kalau pang ada nang imbah sini aja kada, ayo, tapi kalau berdiam ayo, berucap ayo kada jua, iih kada jua, cuma ngirim aja. Dasar bujur-bujur jara tahta jarayanil aqdar. Bujur-bujur manggiring eratnya, jar Guru Saman manggiring eratnya, pander Guru Saman manggiringakan eratnya. Nang ngaran urang murad tadi pang bukan murid. Kalau murid nah atur, kalau murad nah kaya ini nang ngaran la haula wala quwwata sabujurannya. Diturang. Tabarri bujur-bujur diturang. Kita membaca tabarri, tabarri, tabarri. Bisa membacakan tabarri, tapi seorangnya masih lagi takalang jua. Nah, ini balum tabuka lagi. Ujar Tuhan, lamun handak nyawa unda nang mambukakannya, akhlak seperti malaikat. Malaikat itu yastaghfiruna liman fil ard. Tugasnya memintakan bantuan supaya orang yang di dunia ini diampuni. Doanya malaikat supaya orang yang di dunia ini diampuni Tuhan. Nah, apa artinya mendoakan orang, berdoa orang diampuni Tuhan? Apa artinya? Kada mungkin mudahan orang binasa, kada ada, mudahan orang diampuni Tuhan. Hati nyaman kada tah? Hah? Itu malaikat. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ربنا وسعت كل شيء علما فاغفر للذين تابوا. Ya kalo? Ha? Ha? فاغفر للذين تابوا. Ya kalo? ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا. Ya kalo? Ha? Ada sambungannya lagi. وقهم. Tadi yang sebut tadi, وقهم. Sambungannya ada. وقهم عذاب الجحيم. وقهم السيئات. Coba hati orang dasar kasih sayang. Lihat aja doanya malaikat itu menunjukkan dasar pengasih penyayang. Kadada doa nang زلزل أقدامهم, macam-macam kadada, دمر anu أوتاكهم, kadada. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته. Ayo. Nah, Quran itu untuk diamalakan, bukan hanya untuk dipameranakan dengan bacaan dan sebagainya. Pamerannya itu. Dasar khafifud dam. Khafifud dam. Karena orangnya sudah mengamalkan تخلقوا بأخلاق الرحمن. Kalau Rahman itu رحمتي وسعت anu apa سبقت غضبي. Jadi ghadab itu kalah, adalah dapat nomor. Nah, jadi ini jadi kuncinya tahu apa? Cukup aja kalau senyaan kitab yang datang dari Allah, isinya awalnya Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Rahman Rahimnya ada pang lain. Ini kuncinya, apabila berataan memakai ini, perhatian, buktinya malaikat tadi sampai ke doa supaya فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب. Kada ada orang jajil macam-macam. Coba lihat ya. Artinya nang memakai nang maulah jajil-jajil itu derajat kawaliannya kurang. Kurang. Itu ngarannya orang itu di bawah kodam Nabi Nuh. Nabi Nuh. Hah? Kenapa ya? لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. Nah, itu di bawah kodam. Adapun yang paling أتم وأكمل yaitu قدم المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لقومي فإنهم belum tahu. Jadi qaumi itu kan mimnya lawan ya masih diakuinya bubuhan tu. Padahal orangnya macam-macam gawian tetap diakui bubuhan tu. Qaumi, nah itu kan. Mudhafun ilaihnya. Turun ayat, فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Buktinya لانفضوا kah orangnya apa, apa maginnya orang muqarrabin itu, itu kan tulak ukur, tulak ukurnya itu menunjukkan mudah banar. Mudah banar, putus asanya itu mudah banar. Artinya ya kan hampas pang, pangkung, hampas pangkung tu mudah banar. Mudah banar. Ngeng, satumat mudah banar, itu mudah, mudah banar. Manggalugal kalbi tu mudah banar. Fa ammal hamqal maghrurun fala yanbaghi an yasma'u syai'an min dzalik. Ya kan? Nah, itu. Bal yasma'un ma sanuridu fi asbabil khair. Khauf. Fa inna aktsaran nas la yasluhu illa 'alal khauf. Nah, aktsaran nas, ya kan? Hah? Aktsaran nas lah. Nah, matinya jangan kunci itu di tangan siapa? Barataan kan mengikuti kunci. Barataan kan mengikuti kunci. Kada. Orang-orangnya nang diserahi kunci itu. Nang diserahi kunci ini nang mestinya hatinya itu bujur-bujur rahmah. Ya kalo? Nah, itu. Fa inna aktsaran nas la yasluhu illa 'alal khauf kal 'abdis su' was sabiyil arim. Nah, arim itu ya kita napa? Ya, gagah kalo lah. Gagah, gagah. Luncat-luncat, ya kata. Nah, itu. La yastaqimu, kada bisa inya itu bagus. La yastaqim itu bagus. Bukan asal makna itu kan lurus. Lurus itu ya kalau kada tagugur. Nah, ya kalau itu kada bisa inya itu lurus illa bisauti wal asa. Oh, jar itu perkataan wali-wali nang di Hadramaut sana, guru nang di Tarim. Ujar sidin al asa liman asa. Nah, jangan pender urang itu, inya sudah urang tu apabila sudah ilmu di sini kaluar di hati, kan mungkin pendernya itu lalu hikmah, lalu mutiara. Al asa liman asa. Tungkat itu gunanya bagi urang nang kada maasi. Catat ya kalo. Nah, itu. Al asa liman asa. Ujar ini. Ya kan? La ladzah fi harrin wa la ladzah fi baridin. Khairul umur awsatuha. Iya jua ta, urang Hadramaut jua ta. Amun kapanasan banar, kada nyaman jua dimakan dikinum. Kadinginan mintu jua. Nang sadang dimakan itu sadang panasnya, sadang dinginnya. Minta. Ya kan? Khairul umur awsatuha. Masya Allah. Wa min ayatin an yudhi'al aswadu. Itu jua mereka. Di antara kehebatan Tuhan, yaitu bandanya hilang, tetapi menimbulkan cahaya putih. Napa? Yaitu kupi. Hirang kalo, banyu kita kinum, mata kita putih, artinya nah, nyarak, balalihat. Ya kah? Cagat mata, nah, putih penjanak. Ya kalo, kada nang kunang-kunang lagi. Wa min ayatin an yudhi'al aswadu. Ya gahwatadun. Kopi artinya, kopi betutup. Ya, ujar sidin ta. Bubuhannya itu juga kada baca. Maksudnya ya gahwatadun, ya Nura Muhammad. Cuma urangnya ahli ilmu, ilmu apa? Ilmu balaghah, lalu majas. Disebut kopi, padahal maksudnya nang itu. Nah, jadi alamnya sendaan majas. Kada hakiki. Kan perlu majas lawannya hakiki. Ya gahwatadun, ya. Itu ada artinya gitu lah. Sabab itu kan wa harfun jaa lima'nan. Nah, jadi oleh sebab itu aulia itu hatinya uma gambiranya, lapangnya, sanangnya gitu. Urang semuanya asrar wa anwar gitu lah. Yes. Kita ni mudahan dapat syafaat aja, dapat berkatnya aja, sawab sarawinnya aja. Mintu kalo? Nah, itu aja nak lawan Allah Ta'ala nah. Matinya jar apabila mengesahkan hal ehwal urang soleh, Tuhan memberi lawan kita kabarkatan, karahmatan. Ya kalo, iya kalo. Mengesahkan itu meminta lawan Allah supaya dapat berkatnya aja. Habis wa izharu khusuna, artinya kenapa dah? Dan kita itu mesti pura-pura napa? Pura-pura kasar. Pura-pura aja, izhar itu pura-pura aja. kasar. Minta fil kalam, ya kalo, ya kalo lah, pura-pura kasar, pura-pura aja. Mun urang kada paham, sangkanya biasa bubujuran, ngarannya gin kada paham, padahal urang tu kada sampai ka hati, kada kisahnya aja. Apalagi wali-wali nang makomnya rahatan idlal. Kalau makomnya itu makom idlal, halnya hal idlal, inya idlal itu bisa makom, bisa hal. Kalunya hal bisa baubah, kalunya makom mulai kananak seterusnya idlal itu. Idlal itu di atas daripada bastun. Bastun itu di atas daripada unsun. Unsun itu di atas daripada senangun. Nah, itu mun bahasa kitanya tu kegembiraan jar, kaya itu sabuting bisi. Kita urang kada, kabilanya urangnya urang awam, ngarannya gembira biasa. Ya urangnya ini wali anu, ngarannya ini Arab tu macam-macam ni bahasanya. Kalau makom idlal itu urangnya parak banar lawan Tuhan tu dah. Parak banar lawan Tuhan. Sampai dikatakan urang Gara-gara kapa? Gara-gara katam. Katam sudah jua kapak pulang. Nah, kaya itunya, kada sampai ka hati, madakan bisa madakan. Nah, itu ngarannya kita tu iya musyahadah itu penting supaya tahu. Ini bisa nang kaya itu, idlal ngarannya. Idlal ngarannya. Makomnya apa? Lain bastun, lain unsun, lain parohun. Idlal ngarannya itu. Nyaman urang saleh kan makomnya idlal. Kita sudah tahu arti idlal, kita tahu sudah. Ya kalo, husnudzon kita pulang lawan urang. Ranai ja. Kada ada nang pina bamacam-macam. Inya nang tahu nitu kadanya musti pang urang jadi guru. Bisa aja urangnya kada cocok jadi guru, tapi sudah tahu akhlaknya nih. Kadang-kadang bisa aja sudah urang nang pina mengikuti kitab, tapi kada paham di situ. Ya nang inya badahulu mantuk maiktirafkan lawan urang wali. Badahulu inya maiktiraf, napa ada yang lain? Man qalla ilmuhu. Itu. Ada ahli nahu, tahu di nahu. Mun gaulan ahli nahu aja, nang itu kan iya kan tahu kisah ya. Nah, kita kalau jadi nang maajar macam-macam ini, taharat Allah, Allah nang di pahabisan pander, tapi pahabisan. Lamunnya pahabis pander, aduh, lalu mati. Nah, kadada hadisnya man kana akhir kalamihi aduh. Kada ada. Kita nih itu pang tadi, ai munnya bausaha lawan meminta lawan Tuhan, ada bisi keyakinan bahwa Tuhan kasih sayang mau mangabulakan. Nang itu aja lah, yang paling penting. Duit tertinggal kada? Duit siapa ampunnya? Waris. Roh siapa ampunnya? Malakal maut ambilnya. Ya kalo? Hah? Nang sumbahyang, nang baca Quran macam-macam, siapa maambilnya? Urang nang kita hirii, urang nang kita kupat, urang nang kita sakiti, nitu maambilnya pahala, ya kalo? Mudahan modalnya aja la ilaha illallah aja jangan diambil urang. Amun ujungannya sudah urang maambil, cagarnya pasti sudah diambil urang. Mbah kita hidup ni ada bahiri, ada manyariki urang, manyakiti urang, ada nang manyambati urang, mandustai urang, ada mambunguli urang, manjalim urang, macam-macam. Itu pahala-pahala kita tu diambilnya aja sudah itu. Jangan maharap nitu. Modalnya aja lah, jangan sampai urang maambilnya ka modal-modal pulang barang langsung. Habis am salang kiamat masalian. La ilaha illallah nah. Iman, mun amal salehnya diambil urang sudah. Imannya aja nih, jangan sampai modal, jangan sampai diambil urang jua, harap kiamatan. Mbah kita nih muntung bilang ngalih, banyak duduk ada takuya-kuya urang. Ya kalo, malihat urang pina lapang, ada hati rasa dikulukut di bawang. Han, ya kalo? Hiri kali artinya, dimapa nih kak? Yaqulul hasanat apaan? Kamasalil hatab. Mudahan ini jangan sampai iman ini nah hancur, itu aja sedikit, mudahan. Habis, apa lagi di sini? Wa amma diddu dzalika, artinya fayasuddu alaihim babas salah fid dini wad dunya. Asy-syatrus tsani kitab fil khauf, ya kan? Allah Subhanahu wa taala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah taala, ma'rifatullah ta'ala hiya ghayatul matalib wa nihayatul amal wal ma'arif. Mula kita itu mengenal Allah, itu adalah tuntutan-tuntutan nang paling panghabisan, guru ai. Artinya, puncak daripada segala nang dicari adalah makrifat. Lamun urang baluman makrifat itu dapat, maksudnya makrifat ini makrifat nang khassah, bukan makrifat nang awam, bukan. Lamun urang baiman barataan makrifat aja lawan Tuhan, cuma maksudnya makrifat nang khassah. Makrifat nang khusus. Apa arti makrifat nang khusus? Yaitu kada tadinding lagi. Nah, jadi mintu aja sudah, bermula terbuka dinding. Nah, itulah tujuan nang paling tinggi, nang paling mulia dan penghabisan tujuan. Lamun balum mendapat nang ini, berarti kita itu balum sampai ke tujuan lagi. Nah, balum sampai. Nang lainnya dapat barataan sudah, itu ini dapat semuaan. Ya kan? Nah, cara ulun nih misalnya. Nah, ini baluman, jadi kita ini hanya di bawah-bawahnya aja nang ini, nang balum lagi nang ini nah, nang matalib ini nah, nang kada ada hijab lagi tuh. Kalau banyak kada ada lagi hijab, habis tuh kata. Amun dapat nang itu badahulu, Tuhan membari badahulu hijab terbuka. Nang lainnya biar kada dapat, kada jadi kisah. Apalagi kaduanya dibari Tuhan sekali, hijabnya terbuka, ini nang kaya apa lagi? Han, ujar sebahagian makhluk Tuhan tuh, apa mau cari lagi? Utang lah hanya. Apa lagi? Nah, ayo. Nang kada tadinding lagi nih, nang cap, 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 lanah dian bohong, sebulana kah? Di mana andaknya itu? Dua aja hurufnya, ro lawan sin, apa? Ro fathah, ra. Sin fathah, na, dirasa. Habis ya. Dirasa aja andaknya, matinya rasa nih, rasa napa? Rasa nih, rasa napa tahu ya? Rasa nyaman, ya kalo? Nah, sampai di mana urang kita? Sampai di nyaman ngarannya. Ya, nang abdin nikmat kah? Makan cukup aja, minum mayu aja, berlebihan masa pakaian, ya Allah, ada nang kada terpakai bebulan-bulan. Nang apa lagi nang dipinta, dituntut bantuan lain pada nang ini? Aturannya ya kalo, aturannya kah? Mun maurus pakaian aja, nang ada gin sudah ada aja kalo, itu aja lagi nang diurus lah, siang malam, siang malam. Ya kan? Nah, lurungnya makrifat ngini Tuhan jua nang bukaakan, nang tabanyak makrifat lurungnya lurung bala. Nah, mana kan? Bala kah lurungnya makrifat? Pabila dapat bala tu lurung makrifat tu. Ujar urang wali, urang soleh, semuaan nang terjadi ini jadi ilmu aja jinya. Ilmu tu ya makrifat kah. Jadi datang bala, dapat ilmu bagi urang nang paham. Nah, apa dalilnya bala itu keluarnya, bala itu terbuka ilmu? Nah, apa dalilnya? Nah, itu pang, apa, innamal jannah, apa? Nah, huffatil jannah bil, nah, bil makarih. Urang handak tabuka kenyamanan, tapi kada melalui sakit dulu, maulah. Ai. Masih dulu. Coba kita anu, nyanyian anu, nyanyian apa ngarannya, si manis Jambatan Ancol. Mun sudah hijab dibukakan Tuhan, jalannya tentang tadi hinyik, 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 sabbaqtuka litakuna dahaban khalisan. Nyawa unda catuk-catuk, unda pukul-pukul supaya amas murni, jadi amas murni. Sakit banar lu, macam-macam, macam-macam, pahabisannya hanyar jadi amas. Jadi urang mencatuk-catuk itu, itu pang tadi supaya jangan ada nang, nih, napa ngarannya itu? Tagar-tagarnya itu nah, hilangan inya. Tuhan sabar buat handak memberasihakan ini nih, kada katuju. Ghayatul matalib, makanya nih, makan nih kada mau tabuka liur, misalnya makan nih dulu kada mau tabuka liur, nang nyata aja dulu kita memahan tuh, apabila kada tapi mau makan, niscaya duit kada tapi kaluar, ya kawa. Coba mun makan mau terus, dah kada kaduitan, duduk di warung membeli sapiring habis, nasi bungkus habis dua bungkus. Hah? Katupat dua biji, lapet sabigi. Ayo, berapa duit dimakan mau terus? Lalu hambar liur kada tapi mau makan, kurang duit. Munnya kada tapi mau duit, tadi pina, nah, kawa babari, iya kalo. Coba lamun nang tadi sorong itu, kada kawa sampai babari-bari, pasang sorong aja. Ini nyaman banar berumnya harat mana. Ini ke Ghayatul Matalib. Nah. Allah, al-mar'u ala dini khalilihi itu tadi. Wa nihayatul ma'amal wal ma'arif, dan adalah puncak daripada yang dicita-cita dan yang dihajatkan. Fa idza wajaha Allah Ta'ala abdahu bi ba'di asbabiha. Apabila Allah Ta'ala sudah mendatangkan kepada hambanya sebahagian sabab makrifat, yaitu bala. Wa fataha lahu babat ta'arruf lahu minha. Lalu Allah Ta'ala memberikan paham lawan si hamba nang dapat bala. Paham? Nah, itu. Wa aujada lahu sakinatan. Nah, inya paham itu buktinya urang paham dapat bala sakinatan, artinya urangnya tenang. Wa tuma'ninatan, tenteram. Tuma'ninah itu napa artinya? Hilang garak, artinya kada hampas pangkung, tenang aja. Fadzalika minan ni'amil jazilah alaihi. Tidak ada lagi nikmat di dunia yang paling gonol selain daripada itu. Yang paling gonol itu, artinya urang tu untung, untung, untung ganal sudah urang itu. Fayanbaghi alla yaktarisa bima yafutuhu bisababi dzalika. Maka janganlah ia memperduli lagi dengan sabab ketinggalan-ketinggalan yang lainnya. Sabab dapat bala itu tadi. Tapi dapat bala nang kita mamaham bahwa ini bala, Tuhan ini mambarasihakan aku. Paham kan ngarannya? Nah, dapat bala, lalu ingat Tuhan mambarasihakan aku, buktinya ingat nitu, tenang aja, tenteram aja, makrifat ngarannya itu. Jadi, anu tinggal, anu, makrifat itu pintunya adalah bala. Bala. Manusia terbahagi dua, ada nang dibukakan pintunya paham, ada nang kada ngerti. Nang kada ngerti iya nang kalu kasah, hamuk badung. Nang mangarti nini iya nang tuma'ninah wa sakinah, tentram. Nah, urang dapat bala kawalah handak baibadat nang sunat-sunat. Nah, jangan tapikir tatinggal nang sunat-sunat. Ni penting dapat sudah ini, ni penting dapat sudah. Jadi supaya urang dapat bala ni jangan sampai karasukan si jahil, lalu si jahil ni bisa, nah, lantaran dapat bala kada kawa lagi manambah wiridan nang sunat-sunat jar, lalu manangis, jangan, itu kada baadab lawan Tuhan. Tuhan maunjuki nang labih ganal, sorong kanapa sangkal lawan nang halus? Situ. Inya lah handak tahu hikam itu apa isinya. Ujar Guru Bangil, hikam itu isinya adalah adab atawa akhlak. Sebukuan kitab hikam ni akhlak. Habis ya. Maka akhlak itu yang paling penting. Nang kebanyakannya urang masuk surga sabab napa? Akhlak. Nabi Muhammad pun dipuji, nang dipuji turunannya kah dipuji, hidungnya kah mancung dipuji, atau ibadahnya kah dipuji, atau ilmunya kah dipuji. Wa innaka la'ala khuluqin. Akhlak nang dipuji, kadanya ilmunya, kadanya napa-napanya pang. Pentingnya akhlak ini. Urang bahari kampungan babinian mangaji hikam, lalu diulahakan kalu hikam Melayu. Ada kalu kitab hikam Melayu? Nah, karangan urang Patani kan rasanya. Bahari tu lagi kan. Urang babinian kah mangaji ja ikam ta. Malayu kitab suci pambuka makrifat. Mun urang paham bala itu datang kunci mambuka makrifat, inya tenang, sakinah dan tumakninah. Kada nang hamuk badung. Kada kahandak sorang, kalau bala tu adalah kita meminta lawan Tuhan atau mencari, karena ada. Itu ngarannya tahu di isinya, tahu di hikmahnya. Habis, wala bi amali. Wala amali allati min sya'ni an yaltabisa bihi, yaltabisa bi ma'amali. Adapun amal ibadah nang kita sangkali tatinggalnya tadi, itu adalah dengan usaha ikhtiar kita. Lalu ada campuran. Ya kalo? Kalau nang ujian Tuhan bala tadi, bacampurlah lawan kehendak kita. Kada, itu bersih bujur-bujur, murni bujur-bujur. Hikmahnya untuk membuka makrifat. Nang fafahamna Sulaiman, kenapa asalnya dulu? Kan fafahamna tu fa kalo, batartib kalo, sabalum fafahamna napa dulu? Macam-macam. Nah, ij'alni ala khazainil ardi, artinya alim itu napa? Tuhuk dulu macam-macam. Ya kalo? Mana Nabi Sulaiman tak handak dapat itu tuhuk macam-macam, ya kalo? Nah, itu pang kan, bala itu tadi pembuka makrifat, Nabi Sulaiman paham lalu tenang. Nah, itulah. Nang kada tenang ini, nang kada paham, nah itu teh nya balum. Kada, mun kada paham, balum. Mun dipadahakan kada ngarti, sarik pulang, balum. Pabila kada tahu. Fala taslamu min dukhulil afat alaiha wa mutalabati ujuril ikhlas biha. Wa qad la yahsul lahu ma yuridu min thawab inda ma nuqasil hisab. Aina ahlu man akhar. Misalu ma nanya, bro. Ma yusabu bihil insan min balaya syarif, ya kada? Ya kan? Nah, jadi sebelum terbaca syarahnya, saya mendusur aja sudah. Ya kada? Nah, itu. Nah, ma yusabu bihil insan min balaya masyarif al tunabbisu, artinya mengganggu. Alaihi ladzatid dunya, wa tamna'uhu min taktsiri amalil bir. Fa inna muradahu an yastamira baqa, muradul insan an yastamira baqa'uhu, baqa'u si birri tadi, fi dunyahu. Ya kalo inya handak kalo, handak hidup di dunia kalo, ya kalo. Nah, napa bilang tayyibal aisy, nah, na'imal bal, dan nyaman. Wa yakuna haluhu fi talabi sa'adatil akhirah halal mutrafin al mutawarri'in. Fala tashu mutrafin, kada senang-senang. Fala tashu nafsu illa bil amal zahirati la kabira min alfiha. Kalau amal zahir aja, guru ai, itu kada seberapa. Kalau sabar dan ridho, itu nang hebat. Dimapa handak sabar dan ridho, lamun kada dapat makrifat dulu? Manusia nang jadi sabar itu makrifat sudah dapat. Nang jadi ridho itu makrifat dapat. Lamun balum makrifat dapat, kada bisa sabar, kada bisa syukur, kada bisa ridho. Biar ngarannya sabar. Makrifat balum dapat macam apa? Nah. Wala masyaqqah, wala taqta'u alaihi, apa bilang, anu ladzatahu, wala tufawwitu syahwatahu. Wa muradullah minhu an yutahhirahu min akhlaqil la'imah, ya kan? Ya kalo, nah, Tuhan itu mendatangkan bala supaya kita itu bersih, ya kan? Itu, wa yahula bainahu wa baina sifatil dzamimah, wa yukhrijahu min asli wujudihi ila muttasa'i syuhudihi. Maka rasa bujur. Kebanyakan manusia yang dapat bala tu nang kemana buka ya? Allah, Allah aja, ujar arwah bapa di zaman perang bahari. Sampai ada urang kah kafir, ya tabalajar sifat 20, sampai bisa membagi, membagi nang sadia makia nang lawan kanjiji nang kanjiji kafir urangnya. Tapi alim sifat 20, tapi balum baislam. Waktu itu daripada inya nang sakira salamat, inya mengetahui Tuhan dulu. Nah, Yasin hafal tapi kafir. Waktu itu, kan, nyawa rahatan jawab itu nang, anu, kapal terbang bakantut itu, ya kena kantut angin, ya bom. Ngasan Yasin di, kan sing kisah Yasin lagi. Ha, tadi banyak sudah aman nih, bisa ya, saya Yasin terjaun lagi, malah kutukul kada hafal lagi. Jadi artinya adanya datangnya macam-macam itu gawat-gawat tadi bagi urang nang mengerti adalah menjadi kebaikan. Lalu pada-padanya baparak lawan Tuhan. Ya kalo? Sembahyang hajat banyak. Hujan kada turun, hanyar tapakai istisqa. Hanyar istighfar bahabis minta ampun lawan Tuhan, ya kalo? Coba lah kena hujan kada datang, datang di mana? Istisqa di mana? Istighfar kena dari mana? Hah? Dasar, dasar kah? Jadi pinanya kena itu tadi pang Allah Ta'ala bagus banar perbuatannya habis ya. Bagi orang yang paham, yang kada paham bahas apa lagi ya. Artinya nang pina kada terlihat badosa ini kenapa jadi bapanyakitan? Harayan nang bilang liwar nitu kada baiman sama sekali, kanapa jadi pina gagar banar? Padahal itu tadi nah muradullah minhu an yutahhirahu min akhlaqil la'imah wa yahula bainahu wa baina sifatil la'imah li qiyam asli wujudi lam tasin syuhuri. La sabila lahu ila usul hadzal maqam ala qadri kamal wa atam illa bima yudaddu muradahu wa yushawwishu, mengganggu, al mu'tadahu, kebiasaan. Nah itu tadi. Wa yakuna haluhu idin al mu'amalah bil batin, ya lah, basabar lawan ridho itu. Sabar, sabar, sabar. Wala munasabata bainahu wa baina amalil zahirah. Ya kan? Ada sesamaan amal batin dan amal zahir ini. Apa idza fahima? Nah, amal batin tu kawalah diganggu oleh hantu. Ha? Ada kan mendengar habar amal batin sabar tu ditulis di malaikat? Kada ada nang ditulis malaikat ini di luar dari kemuliaan. Ini sampai ke dalam situ, wah. Bujur-bujur napa rahasia tu. Tapi jangan ditinggal lah nang di luar nini. Kalau itu kejuaan terus sembahyang jar. Hapus banar Nabi Muhammad aja bangkak batis masih sembahyang. Contoh ada aja. Udah, sebuku pulang timbul. Atau wala musabana wa baina amalillah. Fa idza fahima hadza alima anna ikhtiyar Allah ta'ala muradahu minhu khairun. Nah, apabila sudah tahu nang kaya ini, dasar Tuhan itu maha jitu pilihannya, maha jitu pilihannya. Jitu tu kan hebat pilihan Tuhan tu nah. Senang milih kan iya. Nah, bisa. Khairun lahu min ikhtiyari nafsihi muradillah. Qala ya Allah Ta'ala awha ila ba'di anbiya'i anzaltu bi abdi bala'i fada'ani. Aku, jar Tuhan, limbah manurunakan bala hanyar inya badoa lawan diaku. Lagi balum manurunakan bala tu kan inya pinang badoa-doa. Iya kan? Nah, jadi bagus tu artinya. Jadi berarti bala itu undangan. Undangan Tuhan maambil, nyawa mesti datang ka hadapan unda. Nah, ya kah? Nah, datanglah 15 menit sebelum acara dimulai. Siap, pakaian disesuaikan. Waduh, misalnya kayak itu. Mun sudah dapat undangan terus ini, umma kasih kemarin nyampaiakan yang udah dapat undangan. Undangan. Nyampaiakan tulak kada kawa jua. Tapi no, masalah Allah nang mengundang dengan bala, bala tu undangan Tuhan, kenapa jadi yang Hanya kita ni ada nafsu, maksud kita tu kan nafsu. Mun manusianya, masya Allah, datang dari Nabi Adam, bagus samunya. Nafsunya ini, nafsunya. Habis sudah, fama taltuhu, maka aku lambatakan. Matala yumatilu mumatalatan. Mataltuhu, aku lambatakan akan ijabahnya bil ijabah. Fasyakani, oh, sekalinya mengadu inya. Lalu aku jawab, abdi kaifa arhamuka min syai'in bihi arhamuk. Nang lambatnya kabul ka itu rahmatku. Kada paham lah, kada paham lah, kada paham lah. Lambat kabul rahmat lah, akipo. Tahu kah? Nah, gatal kasih baikan, ya Allah, baikakan nah gatal ulun. Baobat dulu jua. Penawar simpai nang dimakan kada sampai lagi. Hah, kada gampangan. Sampai nangka kada ada dimakan. Padahal kada ada hubungannya lawan virus. Virus itu kan utas. Daripada bau pantang, tatap bagihur jua. Bagihur, doa sudahnya. Fatihah 70, Qul a'udzu falaq 70, Qul a'udzu binnas, Qul huwallah 70. Banyunya ujannya hari Jumahat pulang. Pas urang bank tah, untung sampat sembahyang maambil. Ditiupakan kada baik jua. Limbah takana urang minta baik semunyaan. Basorong nang baulah banyu tu kanapa jadi babangak gatalnya? Ya Allah, ini ada apa nih? Ujar Tuhan, aku malambatakan baiknya ikam itu rahmatku. Nah, kada paham, nah, kada paham, nah, kada paham, nah. Kada paham, nah, kada paham, dimapa jar itu lah? Eh, kalu aku katuju mandangar suara ikam badoa. Dan aku ini membersihakan kekotoran ikam. Dengan adanya lambat mengabulakan, ikam bersih daripada kekotoran. Oh, nah ya mintu ja padahakan ja, jadi nyaman, nyaman tenang. Mun mintu pian dasar Tuhan ulun nang sejati. Falam yaskuni ila awadin, apabila aku nurunkan bala kepada hambaku nang ada imannya kepada aku, lalu inya kada mau mengadu-ngadu, ila awadin, kepada pengunjungnya. Pengunjung artinya apa? Urang nang rajin baelang kah? Awad itu zuwar, urang nang menziarahi itu. Ansyattuhu, aku mamacul akan dia, min iqali, daripada jaratanku. Napa artinya? Aku senangakan. Asalnya tajarat nyaman lah. Nah, aku pacul daripada jaratan. Wa abdaltuhu lahman khairan min lahmi. Aku gantiakan dagingnya nang lebih bagus. Artinya urang itu, nah, ya kah, dagingnya babagus tuh. Babagus tuh dagingnya. Wa daman khairan min damihi wa yasta'niful amala. Ya kah? Nah, iya modelnya teh, napa namanya, model keluar di parut, oh, uma barasih itu nah. Wa ruwiya an Sa'id al-Maqburi qala sami'tu Aba Hurairah radhiyallahu anhu qala Allah taala, inni abtali abdil mu'mina fa idza lam yaskun ila awwadihi halaltu anhu uqadi. Aku memberikan bala kepada hambaku apabila inya kada manguya-nguya, kada membuka-buka kepada orang-orang nang menziarahi inya, maka aku pacul daripada inya tali jaratan nang ada di badannya itu. Artinya seakan-akan urang tu kada bajarat lagi, lapang kada? Lapang. Wa baddaltuhu lahman khairan min lahmihi wa daman khairan min damihi. Tsumma qultu ista'nifil amala. Qala Abu Abdullah Muhammad bin Ali At-Tirmidzi, qala anhu, wa laqad maridtu fi salifi ayyami mardatan. Falamma syafanillahu ta'ala minha, matsaltu bi nafsi ma dabbarallahu min hadhil illah, fi miqdari hadhil muddah, wa baina ibadati tsaqalain, fi qadri ayyami illati, faqultu, law khuyyirtu baina hadhil illah, wa baina an takuna li ibadati tsaqalain, fi miqdari muddatiha ila ayyi ma yamilu ikhtiyari, fasahha azmi, wa dama yaqini, wa waqafat basirati anna mukhtarallah ta'ala aktsaru syarafan wa maqaman. Ampang, aku tuhuk dapat bala musibah. Sakali aku pikir-pikir, bagus banar sakalinya pahabisannya, akibatnya. Tapi bapikir jua dulu, munnya balum sampat bapikir, hamuk tak. Nah, putingnya hara bagus banar akibatnya aja. Wa anfa'u khaibatan wa hiya illa allati dabbaraha li wa la syaiba fihi an yastampuran. Id kana fi'lahu. Nang jadi kada dicampuran tu mulus dari Tuhan. Kalau ibadah kita bercampur, lalu kada ikhlas sebagainya, ya kalo? Nah, jadi kita nih handak memberasihi diri dengan ibadah, kawalah. Sikatnya kada bagus jua. Amun urang nang menyikatakan langsung Tuhan, nah itu nang bagus. Nah, fasyattana baina fi'lihi bika litanjua bihi wa baina fi'lika litanjua bihi. Falamma ra'aitu dzalika daqqa fi aini bal saqarin fi dzalika mudda fi jambi ma atani. Fasaratil illa ini ni'matan. Maka aku sudah wahini menganggap bahwasanya apa-apa bala itu adalah nikmat. Nah, ya kah? Syukur lagi. Wasaratil ni'matu minnatan, wasaratil minnatu amalan, ya kah? Artinya yang dicita-cita. Saral amalu atfan, ya kah? Artinya jadi atfan, artinya dan jadi mahbuban artinya. Faqultu bi nafsi, bihadza kanu yastamirrun fil bala ratibin. Dengan sebab itulah wali-wali itu kada pernah tapisah bala. Baik. Urang wali-wali kada pernah tapisah bala, tatapi tiban nufus mereka itu senang terus. Senang terus. Ma'al haq, karena mereka itu lawan Tuhan pang. Nah, itu, lihadzal ladzi, ya kan, inkasyafa kanu, wal, apa, falihadzal ladzi inkasyafa, ya kan? Ya kalo? Lihadzal, tiban nufus ma'al haq, lihadzal ladzi inkasyafa fakanu yafrahun bil bala. Karena sudah terbuka hikmahnya, lalu mereka itu gembira aja dapat bala. Intaha. Wa hadhihi hiya wijhatut ta'arruf allati fatahallahu ta'ala lahu wa hasalat lahul ghibtatu biha. Ghibtah itu keuntungan, wa athara alaihi wallahu a'lam. Fa idza anzalallahu ta'ala 'ala 'abdi syai'an minal balaya falyastash'ir ma dzakarna. Nah, itu peringatan, pengumuman, himbauan. Nah, itu apabila dapat kena macam-macam, ranai-ranai aja. Ya kah? Nah, itu. Itu tenang aja, kenapa kita kada tenang? Nabi itu paling banyak dapat bala, tenang aja sidin. Kita ini artinya paling sedikit, kenapa nang sedikitnya amuk? Hah? Kalau arwah bapa, ya Allah, jar sidin, jangan sampai lalat itu mencium bau nang sorong itu kasusahan. Lalat jangan mencium bau, artinya daripada menyembunyiakan apa tadi. Padahal banyak macam-macam. Ayo, kalau gampang, apa tuh mama kalau mendengar. Apalagi jadi napa jar tadi? Fa idza anzalallahu ta'ala 'alal 'abdi syai'an minal balaya falyastash'ir, falyastash'ir ma dzakarnahu wal yaj'alhu nusba 'ainaihi. Nang aku pender nitu tadi, pabila dapat bala, nah ini Tuhan mambarasihiakan, tenang-tenang aja. Dan ini bala adalah pembuka ilmu makrifat. Makrifat itu nang dicari urang sahalaman nang paling hebat ini, ya kan, bangsa intan ganal ini. Jadi tenang-tenang aja habis ya. Nang sahibnya tenang itu pang, tenang itu. Wal yaj'alhu nusba 'ainaihi, dan hendaklah menjadikan akan ma dzakarna tadi nusba 'ainaihi. Ujar kita kada hilang di mata. Kada hilang di mata, mencungkung di mata, nusba tu tagal di mata. Artinya kada hilang di mata, nang dipander itu tadi. Wal yujaddid tizkarahu ala nafsih, rancak-rancak maingat-ingat, bulik-bulikinya. Nah, itu. Kasabab dua, ad-dunya darul balwa, hadis Nabi. Salama kita di dunia, baluman lagi dalam surga, kadada lain nang kita rasa ini balasnya. Baik berupa artinya nyaman, baik berupa sakit, samunyaan bala aja. Wa nabluukum bil khairi wasyarri fitnah. Nang salamat daripada bala baik, bala kasanangan lawan kasakitan ini, wa ilaina turja'un aja. Mun wa ilaina turja'un hanya salamat. Situ aja, masing-masing iman ja lagi, ke mana imannya? Artinya ingatannya itu ke mana? Masih di sini kah lagi nang baubah ini atau sampak ke sana kah? Itu aja lagi. Nah, mudah-mudahan ya, berkat urang-urang nang sampak-sampak nih, kita nih dapat jua berkatnya, dapat jua syafaatnya, ya kan? Kita nih jauh banar, guru, jauh banar, jauh banar. Ada parak-parak, dosa banyak banar. Jauh banar tu pang. Wal yujaddid dzikarahu bi nafsihi qiyasan lahu min sukun wa tuma'nina ma yahmilu anhu asqala dzalik. Anu supaya tujuannya tentram aja menyandang bala tadi. Sebab itu Tuhan nang membarasihiakan dan Tuhan handak membari ilmu makrifat habisnya. Wa yuzilu anhu mararatahu wa yujiduhu halawatahu. Nah, saya kira kita dapat bala itu merasa manisnya. Manisnya bala, apabila merasa manis, napa tak? Nah, jadi nikmat. Nah, apalagi tadi, wa inda dzalik yakunu halu fi balai ala syakirin. Jadi walaupun bala tetap datang, ngaran sorong masih di dalam sarangnya ini, ad-dunya daru balwa sarangnya. Cuma kita ini supaya hidup di sarang bala ini syakirin, syukur aja. Itu aja kah? Jadi tugas kita di sini, yang sudah tercabur di lautan dunia ini, syukur aja tugas habis ya. Jangan baakayaduh lagi. Minal farah wal irtibat bihi. Pertama gembira, yang kedua tidak ada lagi perasaan kita hanya satu, merasa sorong lah yang paling untung. Masing-masing maanggap aku paling untung. Napa untungnya? Nih pambarasih datang. Nang mambarasihi nih datang. Itu pang. Ya kan napa kata? Selisma kah? Ya lah. Anu, napa pella kalau nyambat ini batukan selisma ke pella kan? Perlu. Iya, pella dulu, pella, pella, perlu. Nah, iya. Ilmu saraf. Nah, jadi rana, ya kalau, nah ini nang supaya nang ini nah supaya masuk sabarnya, syukurnya masuk, nah masuk, masuk. Nah, wa minal faraidil birri. Nah, fayara min haqqi syukri an ya'tiya bima yumakkinu min amali birri wa'tabir jami'a ma qulna bi hadhil mas'alati qad dzakara Abul Abbas Ibnul Arif rahimahullah fi kitabi Miftahis Sa'adah min haditsil qital al-iradah. Fa idza qala fi kana bil Maghrib ammarahullah bil Islam rajulun yud'a Abal Khayyat. Di negeri Maghribi ada seorang laki-laki digelar abahnya nang paling baik, Abal Khayyar rahimahullah wa nafa'ana bihi. Asluhu min Saqliyah, asalnya daripada kampung Saqliyah. Wa mawtinuhu Baghdad. Wa jawaza sinnu tis'in. Ini Abal Khayyar, ya kah, di Baghdad, umur sidin labih sudah 90 tahun. Wa huwa fir riqqi, masih di dalam abid. Kasian yang patuanannya kada mau memerdekakan, 90 tahun sudah kada mau memerdekakan aja lagi, kasian. Kan pabila abid itu kan hasil usahanya untuk tuan-tuan. Walam yu'tiqu maula, wa dzalika minhu an qasdin, sidin jua handak jangan dimerdekakan ulun ja. Nah, wa amma jasaduhu al-juzamu. Nah, awak sidin ini pulang kadada sasalanya penyakit campah kudung. Mana umur 90 tahun labih, mana masih di dalam jadi abid urang jualannya, mana pulang awak kadada sasalanya campah kudung. Wa raihatul misik tujadu minhu al-misik. Tatapi awak sidin babau minyak harum nang paling bagus. Jauh-jauh kaciuman. Nah, ini ja ada keistimewaannya. Qala alladzi haddatsani ra'aitu. Ujar urang nang bisa melihat, aku melihat akan Abul Khayyar yusalli 'alal ma. Sumbahyang itu di atas banyu. Banyu sumbahyang aja. Summa laqitu, mun kita misalnya di atas rumah ya, tak ada sumbahyang jua uma. Summa laqitu ba'dahu Muhammadan al-Ispanji. Lalu aku badapat pulang sasudah itu Muhammadan al-Ispanji. Fa idza huwa al-abras. Sakalinya panyakit basar pulang. Faqultu ya sayyidi, aku bapander, ka'anna Allah Ta'ala ibarat alam, seakan-akan Tuhan kada bisi lagi, sakoma andak bala ni ka lain. Ya ka nang lain aja pang. Nang kafir-kafir itu aja. Jangan nang urang nang wali-wali ini diandaki panyakit ini, aturannya nang lain-lain aja, kada usah urang wali kena ini. Hatta anzal